Inzira yo gutungana. Kaze mu kiganiro inzira yo gutungana utegurwa n'ishirahamwe Transworld Radio y'i Burundi. Inzira yo gutungana ni ikiganiro kigufasha guhitamwo ukuri kw'ijambo ry'Imana. Mukunzi uriko uratwumviriza, amahoro abe muri wewe. Assalamu alaikum. Shalom. Turakuramukije mu izina ry'umwami wacu, Imana y'amahoro igomba ko umuntu wese atahura kandi aca bugufi mu nzira yo gutungana. Turanezerewe kongera kuronka akaryo ko kugushikiriza kino kiganiro inzira yo gutungana. Mu cigwa cacu giheruka twarabonye ukuntu Abisirayeli bahaye umugongo Imana ariyo yabakuye mu buja barimwo muri Egiputa. Mu gihe Mose yariko arakira ijambo ry'Imana ku musozi Sinayi, Abisirayeli bakoze igishushanyo c'imasa aba arico basenga. Uyu munsi turumva inkuru iryoshe, ariko twumvirize neza kuko ni inkuru y'inkoramutima. Turabona ukuntu Imana yabwiye Mose n'Abisirayeli ngo bubake ihema ridasanzwe kugira ngo ibigishe ingene boyegera bakanabonana nayo bakayisenga. Icigwa cacu rero cerekeye ihema ry'ibonaniro. Turasoma izo nkuru duhereye mu gitabo cyo Kuvayo 24. Ubwiza bw'Uhoraho buguma kuri uwo musozi Sinayi. Ico gipfungu kiwutwikira iminsi 6. Ku munsi ugira indwi Uhoraho ahamagara Mose n'ijwi rirenga ari muri ico gicu c'igipfungu. Ishusho y'ubwiza bw'Uhoraho Abisirayeli bayibona isa n'umuriro utongora ku gatwe k'uwo musozi. Nuko Mose adwebera hagati muri ico gipfungu, aduga kuri uwo musozi awumarako iminsi 40 n'amajoro 40. Uhoraho abarira Mose ati, barira Abisirayeli bankoraniriza amashikanwa, muze mwakirira umuntu wese aritanze rivuye ku mutima, kandi amashikanwa muzobakirira azabaya amazahabu n'amafeza n'imiringa n'inyuzi z'amasufe n'iz'amashigisha n'izisa n'agahama n'izera derere n'ubushenza bw'impene n'insato z'imfizi z'intama zazizwe mu gahama n'insato z'ibikoko vyitwa tahashi n'imbaho z'ibiti vyitwa imishita n'amavuta y'amatara n'ibintu bimoga vyo kuvanga n'amavuta yo kurobanuza abahawe ibango n'ibindi vyo kosa bitamirana n'utubuyenge twitwa shohamu n'utundi tubuyenge two gutera ku mwambaro witwa efodi no ku mwambaro wo mu gikiriza, kandi bangirira hera ho kuba kugira ngo nze ngerere hagati muri bo. Nk'uko ivyo ngira nkwereke vyose bimeze mu vy'ikigereranyo c'iryo hema nzobamwo no mu vy'ikigereranyo c'ibintu vyaco vyose aba ariko muzobikora. Imana yabwiye Mose ikintu gihambaye kandi ciza cyane. Imana yateguye uko yoba hagati y'Abisirayeli n'ukuntu bari bayicumuyeko kenshi. None kubera iki Imana yera yokwemera kubana n'abanyavyaha nk'abo? Kubera iki Imana atacikenye yokwigora ivugana n'abana ba Adamu bayiha umugongo mbere bakayivako? Nk'uko tumaze kubibona, Imana yaremye umuntu mw'ishusho yayo kubera ko yagomba kuzogiriranira ubucuti nawe. Icaha c'umuntu nico cishe ubwo bucuti, ariko Imana ishiraho inzira yo gutungana ari umwana w'umuntu ahamagarirwa gucamwo kugira ngo agaruke ku Mana. Kubw'imbabazi z'Imana n'umugambi mwiza Imana yari ifise ku banyavyaha, niho yateguye ko yoronka ahantu hitirirwa iyo Mana kugira ngo ibane nabo. Mu gushiraho ihema ridasanzwe ry'ibonaniro n'ivyagezwe bidasanzwe, Imana yagombye kwereka abana ba Adamu ingene boshobora kuyegera, kandi kubera ko ari yera abanyavyaha ntibashobora kuyegera uko bigombeye. Nico cyatumye bategeka gushiraho ihema ry'ibonaniro, kandi muri iryo hema ridasanzwe Imana yagomba kwigisha n'abazovuka hanyuma ibintu vyinshi vyerekeye umugambi wayo wo kurungika umucunguzi azoza gukiza abo mw'isi cyaha. Imbere yuko twihweza ic'Imana yategetse Abisirayeli ku vyerekeye ahantu ho kuba, twobanza gutahura yuko itabasavye kuyishiriraho ihema kubera ko ikeneye ahiba. Imana nye n'ububasha bwose yaremye vyose ntiba mu nzu zubatswe n'abantu. Mu vyanditswe n'abahanuzi Imana iravuga iti, ijuru niryo ntebe yanje y'ubwami, isi nayo n'indava y'ibirenge vyanje. Muzonyubakira inzuki kandi n'ahantu ki hombera uburuhukiro, kuko ivyo vyose intoke zanje arizo zabiremye bikabaho byose. Turabibona mu gitabo cy'abavugishwa n'Imana Yesaya igice cya 66 umurongo wa 1 n'uwa 2, no mu gitabo cy'ivyakozwe n'intumwa igice c'indwi umurongo wa 48 n'uwa 49. None ni kubera iki Imana
yabwiye abisirayeli ngo bakora ihema rizobamwo mpwemu wayo n'ubwiza bwayo. Yagomba kwereka abisirayeli n'abandi bana ba Adamu bose ukuntu igomba gukomeza ubucuti nabo, kandi Imana yagomba gushyiraho ikimenyetso cy'umugambi wayo wo kubacira inzira yo guharigwa ibyaha kugira ngo bazobane nayo mu ijuru ibihe bidashira. Imana rero yabwiye Mose n'abisirayeli ngo bayubakire ihema kugira ngo ibe hagati yabo, ariko iryo hema ry'ibonaniro ntiryari ihema risanzwe. Mu vyanditswe turabona ibigabane bishika 50 bidondora ivyerekeye iryo hema ry'ibonaniro. Ni ibigabane birimwo amajambo akomeye, kandi nitworonka umwanya wo kuvuga ibiri muri vyo vyose. Turagerageza guca ku masonga ibikuru bikuru. Icyo wamenya ubwa mbere kuri iri hema ry'ibonaniro nuko Imana yabwiye Mose yuko ritegerezwa kugira ivyumba bibiri. Ihema ry'ibonaniro ryari ihema rimwe, ariko hari igihuzu kinini ciza cyane cyo kurigaburamwo ivyumba bibiri. Icyumba ca mbere citwa hera, nta wacinjiramwo atari umuherezi. Abaherezi bari abantu Imana yari yaratoye mu bana ba Adamu ngo baze barakerera ibimazi vyaherezwa Imana ngo bitwikire icaha. Muri ico cyumba harimwo ibintu bitatu: uruhimbi rw'inzahabu boserezako imibavu, itara n'uruhimbi bashirako imitsima idasanzwe yaserugwa imbere y'Imana mu kuyisenga. Icyumba cya kabiri c'iryo hema citwa ahera cyane. Ahera hahera hiswa ahera hahera kuko Imana yari yarateguye yuko rimaze guhera izokururuka ikuzuza ico cyumba ubwiza bwayo. Ahera cyane cyari kigereranyo c'ijuru, paradizo. Nico gituma ico cyumba cyari ic'Imana yonyene. Ni naco gituma Imana yabwiye Mose yuko uwo wese azogerageza kwinjira ahera cyane azopfa. Nta numwe yari yemerewe kwinjira ahera cyane atari umuherezi mukuru, kandi rimwe mu mwaka, kandi yategerezwa kwinjira yajyanye amaraso y'ikimazi kubw'ivyaha vyiwe no kubw'ivyaha vy'abandi nk'uko Imana yabitegetse. Aho hitwa ahera hahera, Imana yabwiye Mose ngo ashireho isandugu y'igiti cy'umushita ikuyembeje k'inzahabu. Iyo sandugu yitwa isandugu y'isezerano. Muri iyo sandugu hategerezwa gushiramwo vya bisate bibiri by'amabuye vyanditswe ku ivyagezwe 10. Hejuru y'iyo sandugu bashiraho umupfundikizo w'izahabu. Umuherezi mukuru yamija ko amaraso y'ikimazi rimwe mu mwaka kugira ngo abisirayeli baharigwe ivyaha vyabo. Nico gituma uwo mupfundikizo wiswe uw'impongano canke intebe y'ubuntu. Inyuma y'ivyo Imana yeretse Mose ingene bokora igihuzu cyo hanze kizungurutse ihema ry'ibonaniro. Ico citwa igihome cy'uruzitiro cyari kigizwe n'igihuzu cera. Muri ico gihuzu kizungurutse ihema bategerezwa guca umuryango umwe. Gutyo rero nta washobora kwinjira mu karere kari mu ihema ry'ibonaniro adaciye muri uwo muryango. Imbere y'umuryango wako karere Imana ibwira Mose n'abisirayeli ngo bubake igicaniro c'icuma citwa bronze. Umuntu wese yinjiye muri ako karere aciye muri wa muryango yategerezwa kubanza guca ku gicaniro. Uwinjira muri ako karere wese yinjirana ikimazi cyo gutangira ivyaha vyiwe. Imana yagomba kwigisha abisirayeli yuko atanumwe ashobora kwegera Imana adaciye ku maraso y'ikimazi. Nico gituma Imana yabwiye Mose iti, kuko ubugingo bw'umubiri buba mu maraso, nanje nshinze kwaba ku gicaniro ku bwanyu ngo abe impongano y'ubugingo bwanyu. Turabisoma hariya mu gitabo cy'Abalewi 17 ku murongo wa 11. Ugomba gusenga Imana yazana imfizi y'impene, intama canke inyoni mu karere kari mu ihema ry'ibonaniro. Imbere y'igicaniro yasabwa gushyira ibiganza vyiwe ku mutwe w'ikimazi yazanye, akaturira Imana yuko ari umunyavyaha yarakwiye urupfu kubera ivyaha vyiwe. Hanyuma agaca kerera ico kimazi. Umuherezi yaca yabira amaraso y'ico kimazi akayamija ku gicaniro hasi ruhande y'igicaniro. Imana rero gutyo yaciharira itwikira ivyaha by'umunyavyaha, kubera ko igikoko kitagira icyaha cyapfuye mu gishingo cy'umunyavyaha. Abisirayeli bategerezwa kuguma batanga ivyo bimazi uko umwaka utashye. Ibimazi vy'ibikoko ntivyashitse ukwera kw'Imana mu gukuraho icyaha ubutakigaruka. Vyari gitutu kingene hazoza umucunguza apfira abanyavyaha ngo Imana ibagirire imbabazi z'ibihe vyose kandi bitavuguruje ukugororoka kw'Imana. Imana yashiriyeho Abisirayeli umunsi
rimwe mu mwaka, aho umuherezi mukuru yaza arinjira mu cyumba cya kabiri cyitwa hera cyane, kugira ngo barushirizeho kwigishwa icyo umucunguzi w'isi azokorera abanyabyaha. Uwo munsi wiswe umunsi w'uhoraho, umunsi w'impongano, umunsi Imana yatwikiriye ibyaha. Kuri uyu munsi mu kwezi kw'icumi, umuherezi mukuru yari afise uburenganzira bwo kwinjira hera cyane, akamija amaraso ku mupfundikizo w'impongano wa ya sanduku y'isezerano. Ntiyashobora kwinjirayo atajyanye amaraso y'ikimazi kitagira agasembwa, aricyo yahereza Imana kubw'ibyaha byiwe n'ivyikoraniro ryose. Gutyo Imana yari kirerekana ukuntu umucunguzi azoza agasesa amaraso yiwe, kugira ngo Imana iharire abantu ibyaha byabo kandi bahe ikaze aho ubwiza bwayo buzokwama ibihe byose. Inshuti nawe mugenzi utwumviriza, urumva ko ikigwa cyacu cy'uyu munsi ari ciza cyane. Imbere yuko tubasezera, hari ikintu twovuga ukwiye kuguma wibuka cerekeye ihema ry'ibonaniro. Ivyanditswe bivuga ngo nk'uko Uhoraho yari yarabibariye Mose, Abisirayeli niko babikoze byose. Mose yitegereza ivyo bakoze byose, asanga barabiroranije nk'uko Uhoraho yari yavuze. Nuko Mose arabahezagira, maze cya gicu gipfuka ihema ry'ibonaniro, ubwiza bw'Uhoraho bwuzura mu ihema ry'imbere. Mose ntiyashobora kwinjira muri iryo hema ry'ibonaniro, kuko icyo gicu cyari kuri ryo, n'ubwiza bw'Uhoraho bwuzuye muri iryo hema. Igitabo cyo Kuvayo 39, 42 na 43 hamwe na 40 uhereye ku murongo waho wa 34 n'uwa 35. Urabona ibyabaye ihema ry'ibonaniro rimaze gukogwa, ubwiza bw'Imana bwaciye buza kuri iryo hema bwuzura hera cyane. Icyo twomenya nuko ibyo byose yari imponjo y'imigisha ihambaye yategerezwa kuzoza umucunguzi amaze kuza kubana n'abana ba Adamu. Uwo mucunguzi wenyene niwe hema ry'ibonaniro ry'ukuri Imana yatanze kugira ngo tugiriranire nayo ubucuti bwiza ibihe bidashira, nk'uko vyanditswe mu butumwa bwiza ngo ubwa mbere na mbere jambo yariho, kandi jambo yahoranye n'Imana, kandi uwo jambo yari Imana, kandi uwo jambo yihaye umubiri abana natwe twitegereza ubwiza bwiwe. Niwe mwagazi w'intama w'Imana ukuraho icyaha cy'abari mu isi. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere ku murongo waho wa mbere n'uwa 14 n'uwa 29. Niko biri, umucunguzi niwe yashikije ivyanditswe vyerekeye ihema ry'ibonaniro n'ibimazi vyatangwa, kuko ntiyaje kubana natwe gusa, ariko kandi yasheshe amaraso yiwe nk'ikimazi gitunganye kuruta ibindi gikuraho ibyaha, kugira ngo tugirane ubucuti n'Imana ibihe bidashira. Kumbura ivyo twize uyu munsi vyakugoye gutahura, ariko umenye ko mu ijambo ry'Imana hari vyinshi bigoye gutahura, ariko ntibibuza ko biba ukuri. Ntiwibagire yuko Uhoraho wenyene yavuze ati, kuko ivyiyumviro vyanje atari byo vyiyumviro vyanyu, kandi inzira zanyu atari zo nzira zanje. Niko Uhoraho agize. Nk'uko ijuru ryitanguye isi, niko inzira zanje zitanguye inzira zanyu, n'ivyiyumviro vyanje vyitanguye ivyiyumviro vyanyu. Igitabo cy'uwavugishwa n'Imana Yesaya 55 ku murongo w'8 n'uw'9. Turarangije kino kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Shishikara kwiyumvira kuri aya majambo avuga ngo yo uburebure bw'amajepfo bw'ubutunzi bw'ubwenge no kumenya by'Imana, imigabo yayo ntishobora kubariritswa, n'inzira zayo ntizigira kehe. Ninde yamenye umutima w'Uhoraho? Canke ninde yabaye umujyanama wiwe? Canke ninde yabanje kumuha kandi akazokwishugwa? Kuko byose biva muri we kandi bizanwa nawe kandi byamuremewe. Icyubahiro kibiciwe ibihe bidashira. Amen. Icete Paulo yandikiye Abaroma 11:33 kugeza ku 36. Muhejeje kumviriza ikiganiro inzira yo gutungana. Ufise ikibazo canke ico wunganira, twandikire ku gasanduku k'amakete 1140 i Bujumbura. Urashobora gukoresha telefone ngendanwa ni 71 204 197 canke 69 499 619. Email ni twrburundi@gmail.com. Urashobora kudusanga naho dukorera ni mu Rohero ya mbere, ibarabara ryitiriwe Gerere, inimero 27.